tai lau upe awa oi nai mātou, sauni ai pei mātou, mātou te au nei lau ngā luenga. Ia, whamanuia, ona i Isu e nei li talo. Amen. Ia te langona le ua, whawhilo e atu fo i le mātou. Vaenga nei aso. Ia ai. Langona fo le fia whawhilo e atu e tātou mātua. Ia, o sengo whaiwhiau. Ia, nei to māma tina mātua. Sengo to ina se i o lawai. Nei a tātou whanau. O te iloa nāua, luma whaile au tū o le nei aso. Ai le lau tanga i whaitau atu le tūsilea. Ia, e te alunta i whaitau wha o mali whale. Ai lau tanga i whaitau atu nei whai upu. Whata oto e walu. Le lau whaitau atu al sifulu sutasi sifulu lua. I o tau talia la ua o atu. Au ai le a lio. Ia talia le poto e sili le aulo au pito le lei. Au a sili o na le lei o le poto i penina. Ma mea wha fia fia uma e tusa maia. O au o le poto. Ma te mau ma le wha uta uta. O te maua fo i le poto i le mawhau whang. Whai upo e lua sifufanga i lalo. Na whanaua au o le poto ale na o le au nai whaonga o le poto au. Na whanaua au ai le aini me loloto. Au le aini puna ni vai te tele. Mani vai. Sa whanaua au ai le i whawainga maunga. E le i whaia ni mangoiti. Au le i whaia le lau ele ma le vao. Matumutumu o le efu o le lalolangi. Au whaatu mauina le langi na o iai. Na ia tusi whaali o li o ia i lunga o le whangatai. Au wha mauina ia i lunga. Au i lunga. Au wha mauina ia puna o moana. Au tō fia ia tua oi o le sami. I le leso po ia o le sua sami ilo na matawhanga. Au tusia ia whaavai o le lalolangi. Na o iai maia. O au o le tufunga. Na whaia umao na fia fia i le aso. Sa oli oli i luma le. Sa oli oli i ona luma i aso umalama. Sa oli oli i me mawai tangata i le lalolangi. O loo fia fia foi. Sa iai le whanau o tangata. O te taltonua lava matato i fo ile. Se aua le mato vaenga ua wat, waftai ile. Sunga le whiangainga ia. Li whano ia mais fo ia. Lua. Ia. O te ofo pe a whai tele o mana malama. A tonu fo iwa. Ta pena ina foi o ele, nei foi tonga la upinga. Ole autu sa tato ia il tausanga lea. Faule fale i lunga le papa, ia tia e le lotu i le papa. O te fia au e whaonga le upu lea upu, nei lo le upu papa. Peilan tātou iai le autu o le tausanga nei. Nau alatu la le autu o le tausanga nei. O fia lava. O na lo mai whiau mo le whale. E le mawhaina i loa le papa le whau ai lo whale. Pea lei se matangi. Mani aso le anga. E uma le tala noa i e su le mata upu le mata i o e lima. O no ma le fitu. Man tu e tasiale ato tu kine. Tasiale la un.
Ai tau alunga lana launga I upu whapea. A whai tau te whaalonga ia upu ma whai. E whatusa lea tangata. I le tangata poto ua whau le whale I le papa. A olai nā o mai aso leanga, maangi mai aso leanga. E tū mau al whale lea. Sa tato iaila le tausanga lea. Whaulau whale I lunga le papa. Ia wai nei loa. Ai whatu ai loa ia so lea. E te saua e whai mai e iai ia matatara noa fo ima ia wali ila e whai ia ngaluenga I tutuila. A maua lunga le whane whaalangolango I le whawai. E masani la wape ele elia parpala e maua le papa. E mwhainga tāngi o mea I lalo. Tuk ia pai o mea I lalo o le papa na I lalo whai e le o le whane. Lona winga matua ta ua tele le malosi o se fale I le mela e tuai pe la e falango lango le maua lungo le sa fai fonga fale ono lai o I le sa matou tau woa I le fai na fai no ilo ai es fulu lua fonga fale a fai me vai le mela e tuai na mafua ina ta ion ale pukalamea ia sa moa sa ia funga fale sfuru lua fa ai le mfain ona e fa mafua mai ele maua le papa ele le tulanga le fa e fa penala sa onga wa mai pe mo le ali ia fau le papa langa I toftofoina lo fa ele tato tusila le pe fa mamafa mai mato o le whātaua ina o le poto mai le atua. Le lau matua mai o I o le leima malama le poto mai le atua. Ele tala a Solomona I le mata upo e luas fululua o le kata oto. A pea le mata whai upo e tolu. E whaongala e Solomona le upo lea o le tangata whaautauta e wa aile leanga na alo lea. Al tangata le whautauta e le iloa alo. O le te le o le whawhitauri o lo langa whaaleanganga e te whaolaina ai te valea. Le o le tatou te whaonga upu sawa le mo ia. A tautala lentan no atu le li whano le I le kore nito. O le mta upu e mo kore nito le mta upu anga I le wha. E tele aina tautala paulo I le tūlanga o le poto po le whaamatuaina. E I le o ngā paulo I le kore nito lea. E tutusa I le o ngā paulo le matua ma le poto. Lona winga e whaolainga ia e poto. Ai whaolainga fo ia e matua. E matua le whetau I le o ngā paulo. Le tūlanga ne o le whaolaina o le tangata. Ai le poto. Ai le matua. O na le mafua anga. O tangata ia e whaaleanga mea. O tangata ia pito isili na whaetete ia le whale. Tangata la iti, po tangata vai vaima faufa. E pei e le pui nga, ni te whaleanga le aisa. Io te ua tato mai ua kāl TV. Pe te ifo tato mai ua spaka ua nofo ma aile wai al telefon. E mea fai ole e mea fai tato whana witi. O le matua te leo le avenga. O to fitula whana. O le titila le wa ini po sufa o umatu. E o tau awai atu fo ina I whana ua whana. Ai o se ngaluenga tele I lava I se ainga. Mea ia lua.
Pea iei se tangata o tou ainga e vai le mafaufa. Pa e iei se tangata o tou ainga lai lai titi e le mwhaintu una o i e le whana. Ia, e sia mawhana ule na tu uma te fia o maave. Ia ai whaalangalanga puk mai Samoa, ia maua ia e teimi pa uai pāsese, ia tongi loa ina ia. E toi tala no atu la, ia mata mai matfia o maave la, ia la uni e tolu. E puk atu ele talia. E la iti. O leo o tala no atu whaapete, leo se whaafita audi. Ai wā lea, pe la iti se ai. Te le, le whaafita audi lea. Ia e mai se a, ona pe, o se utala no la iti ai le, o le ua tala no atu ai, ia le li whanga. Ai toi va ai nei ai le tusi le pe se te me te faita o ilanga te le no fa solo tusi o le loma ma le colenito. O le loma e fa ma mafa ia le fa altanga. Ia fa ola ina o. E fa ma mafa fo e loma e le ai se si me toi fa ia fa altanga pe van tala no luana. O le si senga le o nga Jacopo ma Paulo. O Paulo, ele isenga luenga il fatuatua, ele isenga luenga. Ale o nga Jacob, fa fena i lolo fatuatua. Pe ale ininga luenga. E tele ala tangata fa pe ese PCC, ai ese tulanga o onga. E tautala Paulo, ile va o e mane atua. E tele fa se e ale atua isenga luenga. E mawhaina e whainga luenga ai la te la ititi. E iai ale aso i loa ai. E te ngalue le lei ai le ititi lo wha le nganga. O la te mi te toi whea ua o mena. E te toi wha pia ana le. O e ia. E le ise mea le. Au ia kopola. E tau tala i tangata. Whawhewhena i loa e pāna. Pau te whātua. Pe a le ise mea ai mea o whai. Whai atu le whono a walu Samoa. Whawhewhea nei loa. E iei le fua. Mea nā lai wha mamafa la. E ia kopo le ai mai o le se tangata i lo whaatuatu. E ke whiu e pese mai lo whaatuatu te le i loa. A le vā oi mane atua. E ke le pese ala inga ungaluenga. E i loa o e le atua. Nā lai whai e mai e Paulo ia lo male upu whapea. O apela amo foi. Ele ia velo na tali ile e o se taulanga. O uman ta o ambio tonui. Ele whaatuatu. E muli la ave a ia Isako. O le vanga i loa e foi na le atua e kamamakua apela amo. E poto apela o le vanga i loa ele i tau whaia se paua le mesa na tofo. Au anga i loa pe whela lentana noa i a iopo. Ana povo e to tal no atua satani wa i loa le atua. O tama matua lan tama. E ata mai. E o te wha maula la tu tatu e ka lesia. E mana o mieni a tangata ata mamai o tatu no. Ai ai lana i mea tā wana e au mai ele. Ia malesi mea leo pe o te fialpe ia ina nei te ua. I mta upo ai e wha. Fai mai le tala, lena fai tau atu. O le poto o le atua o ia Yesu. Lona winga. E tasi ale mafuanga na e filifili e talia Yesu ilo wola. Wanga lue ina o le poto o le atua. Taimi lola na e sauai e to atuli ma fai talo le whaotanga le tau tala iai. Ta talo loa a weto e masalasa. Le ua ia te oe le poto o le atua. Ana e whai mai awane i mana. Tele alau tangata. E peisa i se elonga e whai se mea. Whai nā leo winga leo tātou o mai lotu tātou iai. Peisa i o le whaola tanga e whaatino ea. Nei te whao se le tala le whai atu. A lotu tātou mai e whika lo whaale anganga iau me whai. Tu se apete o ngā a e te lelo peleki. Ele o te whai au ia awe. Ai na o tātou mai whaale o le tanga.
e te le toi fase ala tu fai fea uspe wa se e al fai fea upe a kulo o ngā mana ulo a peila na pawana na i se ngala i titi na la fai mai ai le tala no mai paulo mta upu yo kolen no le loma o le faolaina ma wafua ai kolenito o le faapaiaina i galuega ele o le mea o le faapaiaina o le mea te faia faina le faataʻitaʻiga o le nuu o le atua masani foi tatou o mai uma mai au kaupito e faolaina a me le tupu le va e le faamatuaina tagata e valelea tagata la lana mea tupu na feoti le va ai la tusia kolenito e sefulu e le o se sing fasiotia ia na la ia nei upa paulo fai mai e sa ili utai ai i vavenga ai sa ili e le ni le poto o le wingo le tala ele fai ele o se poto fa le lalolangi le sa ili e le ni e maua i le tu ele o ni fai a fa i sala elu le tu e maua i Yesu ua pau le mea ua tuu e le atua i a Yesu le poto mai le atua lona winga o le taimi tātou talia ai Yesu e vea mali i mawhaola le tātou ola ia o naua ia te oe le poto o le atua ona i whawhitauri la ia langa lena tupu mai e wa ai le mta upo e wha mai wa ai ai le tusia ko le nito o lona whawhitauri le pēa ma le tausanga ma le awha nanga lua i le apostolo Paulo i ko le nito uma le tausanga ma le awha lulo le Jerusalema na tuli le lotu fo i wha manatu fo i mailo Jerusalema no fo i Efeso pēa ma le tausanga o no fo i a watu atangata ko le nito o watu le lipoti o le lipoti le avatu e le pa ia le lotu a toi fa amala malama e va le ko le mito a va aila ia i ole me pito silia so o tala no foi a ton foi le o manu ia i lo lotu ia na ia tala ia ai ia se o te na fa manu ia i lo lotu le mele o le mena tupu ko le nito e tala ia e tangata ia lona taimi le lawa ele tupu so sia tule nei fafita uli fa penei ai ma fo le tato le o fenga no ben e ai taimi e suia ia tuenga luenga i Samoa e ma faina e latu pe ise me lape i la ungalue e te le ta ua i tangata e te o foi le ua e wha matua i nei te iloa i se mea o wha le tonu foi lau mena e wha i pēa e wha pēnā le mea le tupu i tonu no kole nito pe ua alua tangata i o mataurio a polo na so i ai pisila maakula na i Efeso tau nuu i ai i a Apolo o la ua la ia na aveanga i o maamatu i lalo le wha malu rea a Paulo ai la nta upu e fal fai upu e valu o lo ta tia il fa no Paulo e peisa i ele upu a Paulo nai fa nga fa pe a fai o fai o to matu e ka foi lang fai ma koi ma fai upu e valu nta upu e fa ma a fai o fai o to matu fai a koi ma ko o le winga tala o le fa malu e tinga lue ai o le fa sa onga la utan e le isa onga o tenga lue ai o e tulia ia la ai me va pena e se ta o le poto mai le atua nga lue ai foi au fainga lue ai mai se tai me fesita ai mai se ama to e fela tai e ma to sa mo e mai foi e ia te me e ele au vanga e feo ai mataltala no ia te vele o ta fai se talai ai le au fainga luenga
Pe o tan no ato no leo o ele na manu ia foi la fa longo le tala no ale fano. Ese le tau o le poto e te ngalue ai. Ia e loa tu mo taitai, tu mo a. Ia, ona foi le tala pauane le mea o te whanoa noi pe ala tu se si o i Samoa. Au te wa atu, pei ese se ea vatu. Pei se ia, ole ale o inga ona unga lue i Samoa. Ai watu o tatou matua le whaalo alo i Samoa. E longo winga ta umei ese la umeala e whai. Mafuanga whapena le tala noa i le apostolo i o pau. I le poto i ngā lulu e i le au whainga lua ngā wa. Aina i le mata upo mua tolu wha. E tele na tautala i le apostolo ua le pa ia le lotu. Whae au whainga lua. Vai tau i mai. E muri tala noa mai mea ai whasia mua tupua ma le whaita anga ma le a. A le mea le na mua unga i le apostolo. E le au ngā lulu. E mo i le o mai o i o mai. A le whawhita uli lea. Whapenala se mea le whamanu iai foi le loto ma o atou saua i o i le mato vanga le na mua. Ia, ai nei mea na pese. Ia kopo mua, ai upe lua. O usoe, i o tō manatu, o le me fia tele ai pe a maua o tō i tō whatufonga ese. Ia, ai le i a te wheo so ai le tala. E peo le winga o la u tala noa, e mana o mia le poto, ina ia e malo i toftu fonga. E langa o satani, langa ai vai nei langa i lalo le fata o le tusiana o le Jacopo. E tala noa i le faso songa ma le toftu fonga. Ia i tei mea o mai fatasi e mea whapena o le toftu fonga, po le whaasosonga, ia pifo le tala ia iopu ia ua o le toftofonga ona ua whaatanga i le atua satan. Ia le whaasosonga ona ua satan ila ua alu e whai. Le whele tala noko me tā nafi. O le whaasosonga e fua mai le atua, a whape e lima paunga o lau fusu e ke le fusu ma le fulu paunga. A le au paunga e fua mo whaku alua, fua mai fo ia. O le mela whaangongo aku, whaanoa noa i fu aku paunga si furua e whaia inga lima paunga saka. Le rantala no mai ko metali le kolenito le na e fua e le atua le toftofonga. E le ngate na fua e le atua le maalosi a vatu. A iei ma se me se fei oi. La na winga e ailo le atua e kakia. Kau filo limo saka. Tapi alo mal limo saka. Le kua wala. Ko mai foi ko kolengi ko saungi le seu fusua. Ko ave foi ia kau filo tu me ngai o faixe me la ve ele tu. E kau filo tu ko ave foi le o twin. Ia ko lo ma foi le lu fusua. Te lo oi. Telo tangata ia fia fusu maltama ho ile i koe. E fia o fusu ia, ne vai fia fusu e tatou tama o pat. E ilo e lato, o telo ava no e fusu ai. Tele nala ava no e champigna i la e peina tala no ai. Alona pono, ele sa oloto e faatali e o la e. Tatou ilo fo isi tama ho ile o tua. E toi tu atu vai vai. Anga tu il tatou tama o vela ia paka. E toi ku aku o vai la ngai fai mamango la o ila io. Ale tua la. Ko leng ya tatou. Ko leng ya tatou fa pe to fetau. O le matua fa ngo le tua manga ko ala e mo fusi. La ko e fil ka musanga momo. O le tala la ya ko pole e fai mai o le mea le fia telea.
pe a maua o i tofutofonga e se. E ke le ave loli le laisenge ave le pasi. E ke le su e laisenge ave loli, su e laisenge ave pasi. E ta ilo pe se la utala ai. Sa mo ka mo wel menga ka tila su enga e kolosi ave sexy ave loli ave. O le mana onga la le tua, ia su e oi i tofutofonga e se. Langa e ia hape nga e pule le atua le tofutonga e mai tofutonga e se almana o le atua ia e malo ma aua nei e mativa i se mea e le o le kupe aua e mativa ua e tamau a hinga i so se mea kalangoa marikanga kankau kilo nga kari e ke kalangoa kulanga sa e oso mai ya kalangoa aku kanga se o langa nga sa wa manu malo ia e ke kalangoa ai se e mativa o le ana fika ai tala no mai se si ate oi i so na vai ngai sikalete o nga ke ulo e fe kau ia o lo fa malo si e le fe tau se i vanga na wa e manu malo fatu ale fa mativa ina oi i le fa malo si po la la to ngai o vai ta to fai fia e se le fai tale o mai o tanga to le lotu se la to fa fitauli ai ke le o maua le fusi o le mea e kalangoa mai le ilonga lai senge ave pasi a ua fa afia nga su ela ave pasi ele mau fai man fai upu e fa o le Iakopo ia ato atoa nga luenga le lei uma ina ia ato atoa ai ma ia sao ona le lei ia le ai se mea se tasi e mativa ai ka maainga le ongasai ka maainga i le alofa ka maainga i mea uma e mafua mai la le ia ai fusi sa su e oe ia ai ela si eu posso tolo Wai so auto o maua le poto ma le malama ina fa ama alima ye le amio le lei le anga malu ma le poto le na watu le lifano fai mal fai upo tolu o le Iakopo tolu fai upo fulfitu a le poto mai lunga mo mo na mama le o file mu anga malu ngana ngofie e tumu le alofa mafua le lei e le alofa fa apito e le fa tanga fa mo ko le nitom ta upu mo fai upo e lua sifulu ma le lua tasi po fel tangata poto po fel tusi upu po fel filfilinga o le nei lalolangi e le ua ave e le atua le poto o le nei lalolangi ma vale aua le poto mai le atua ina ua iloa le atua le lalolangi ina ua le iloa le atua le lalolangi ilo na poto ua finangalo ai le atua ina ia faaolaina i le valea i le tala inga o le fatua tu ia peise me vana le na tala no atua ile nga tula le fa le atua na te fa nga se me vai e fa to ilalo ile me malosi na te fa to ilalo le me poto ile me vai pe fa ta inga le me sa ia u taia ma ele ni sala to manatu le fa o la tanga ile poto ma va venga ale mena fai ele atua fa nga ele atua le amayo Yesu tau sa taulo ina ia ele fai ngofi a fa longo ele u tai o va venga lo na olanga ia ele fai ngofi na talia ele u tai a fa pena foi ele ni ata watu li tangata poto o le sa taulo e mau ai fa o tang ele talia a melana le tau mo fai apostolo Paulo o mai kolenito mai le fai upu elima ina ne ile mitamita stangata to tasio na luma a ua fua mai ate ia ona iloa fua mai ate ia ona iai outou ia ke wiso Yesu o le ua avea ita o le ua avea ai mo tatou poto mai le atua o le ami o tonu foi ma le paia ma le faaolatanga ia
Ai la na mea na fa pi le matou au tu fai mai fa fe na mau le poto. O le fa ma fa le ai ia tatalo ma le fa tua. Tatou te mau le poto. Ai le Iakopo na fa le la utanga to fai tau atu fai upu lua ma le tolu. Wa outou ina nau ai le maua. Wa outou fa sioti ma outou losi. Ai tau te le ima fai ona maua. Wa outou fe mi sai ma fai taua ai le maua. Ina ua outou o le atu. Ua outou o le atu ai le maua. Ua outou o le atu ma le faa le tatau. Ina ia faa uma ai ia mea i lo outou mana onga leanga. O le tusi ia Iakopo pe tala noa i le tūlanga lea. Ia e tatalo i le fatu atua lona lua. Ia i tatalo ia sa o le mea te tatalo ai. Pe ila le mta upule e wha. E tautala ia sa o le mea te tatalo ai. Masani fo i tātou ai. E ngā luru e le ngalu e ngā ne tua. Pe i te mana fo i lea i ni vāwenga e whai. Pe e pisia umai a tātou le mea nā pe e tātou te talo i le tua e wha malolo le mai lea. Ona e manatu o i e tupu ai le loto. Ia a tonu ko e pule ale. Ai ai mafuanga wha pēnā e le talia e le atua lau tatalo. E sila mai le atua i lo mafau e le sao. Ai mai se foi la le taimi lea o le ta ape o le nu o le atua ma pe tu maulala o le nu o le atua na vai taimi. A lai mafau le nu o le atua i fuafuanga le atua molo na nu o isala elu e ulu iai nu. O sea, isala elu e pule o le tatalo la tou ia la tou manu malo fa pe le manu malo le ai e va ai mai le atua e le o tusa male o te mantua le au tala le tau fa mana mai le winga la utan o le te mina fa il fa ma sinonga le matou lotu i si umu e o mai lo fa ma sinonga tau fia le lotu alu man tau vai le o mal le no le unga ne fai mai lo le o lo tama to pili le fa ma sinonga le unga o fa tu le ile alma fua mai to ia fai tatou lo o fa tu o la sa o le unga fai mai ona le sa o le unga ta o fila o lotu se mal diel no o tatou nganu ngai fai le no e ka ko ke le malo ngale fio mai lo kan ka ko lo ku e se a le o mai tatou fai ale a mi o mali le no luas futa usang o le ngu uang fai mai a me wale fai ai ko lo tai mi nei le mato nu a fai la unga ya son fu e ita ya a o pipi ai maleta ya o le mcu e o tu fai atu a fai la to la unga a fai fo fa longo mai se si umu i la utala o me na na we ya son fu le mato nu ta ya ona i ta tiu fani na mala ta ya ona mala yo lo mga fa le umu ku ruang yang ya ma fa le kile kaya o le o que le fai e fai a watalia la to e fai la to la ia a pe o se mena e ia al te mita to te mana o le manu malo i o tato wana mena na fai mai ia kopo mua a te talo ia e mautinoa aua ne fe lua ngia lo mafufa wa ia te lo na lua ia sa o le me te talo ai ne te ua ia foi fa pena wa ia foi te mi tato ia nga lulu i tu ia na tu atu lo foi ua pe ua tau le ai sio le lotu e o mai ia kau ka pepe ia e sa o me le fai me kai kai a wole fai ngi voli mang pe ia le me le o mai lo ku lo i male kofi ele le ia me fa pena tato ua le tusa ma le poto ua tato ia nga luenga ia le ia ai la na ia utala ia tolu le la fai atu tu sa mas furu minute ia toi
Pero me le pe ka upisi e foi por ka ko mua o le talo e mauai le poto. E wata to lo la le poto na e le poto fo ile te lo ai fa il fatele. Ia pe mauai so fa ilong. O le poto e te lo ai le mea sa tani la fa mai. Ma le ala mai le atua le wa sa vali ai tofonga ma le fa so so. E mauala ta to le poto pe a fai o le manu malo pe a fai tātou te talo ia maua le poto. Lona lua, o le poto e manu malo ai tofotofonga. Ia, na e foi te mintala no atua inisi le tala ia i o sefa ana nafi ma. Na iloa le le o sefa le awala le savali ai. Na ala fo ena wha maangalo i o na uso o le te muli ai na woti a Iakopo. Tātou pe pole au na uso, na il fai le ke na se lima sifuru ono anga i lua sifuru. Toi po pole ai toi anga le anga langa o Iosefa le pale mia i le malo. A le poto mai le atua, na matua ma na malama i Iosefa, i le taiala na mai ai e le o le leanga o na uso, i fai temi fa pena ia tātou. Ua tātou lewa ai le atua ma le ala na mai le atua tātou savali ai. Awa e fai tio i lo ai. Wa fai tio. Mai lungo le se poto ia tātou. E te leilo me ia na whaonga e le atua te savali mai ai. Le lautanga e fai tau atu le fai upule e whātasi. Kene se whātasi tolu waluanga tolu iwa. Ona fai ane leo whalao ia na au una. Pe tātou te maua e i whea se tusa male nei tangata. O leo ua iai le anganga o le atua. Ona fai mai leo whalao ia Iosefa. Ua whaali atu e le atua mea uma ia te oe. O le mea le ai se tusa ma oe i le mawhau ma le poto. Ia. O le poto la Iosefa i le ngatene whamanga o le whaulinga o le malo. Langa o Iosefa e le tangata na onga mo mea tūlanga whapale mia. Na fōa ia i le atua e le tala whapea na maua umai whalao ia ele o ai kupito li te mina pule a Iosefa. Te mi waonge e kupito o le aise maua umai whalao. A toi ola ai kupito e ngā lulu i ele nei e tu tongi a whalao le tasi mai le 5%. Ave ia i le tasi 5% ia a lima ni a umea ave tasi ma whalao. O tātou e sifuru wa avele a oi e kupito a 5 ia avele ia lona tolu. O le manu malo i tofutufonga e mauai le oli moni. O le te talo e mauai le poto. O le poto e mauai le manu malo. O le manu malo e mauai le oli moni. Le ntano no al tanto tamai le. E pelu. O le pelu sfutasi. O lo ta uma ia le fatuatua, ma le fatuatua, ma le fatuatua. Aia si mela i titi leu te mana atu e va ia i langa e o mai lo fai upo tolu sfuru, su ilo. O le fatuatua la tau tala ma le fai upo mua le fai mai ai a le fatuatua e le mfai na fia mai le atua. O le fatuatua na tau tala i lo manu malo e fatu i lalo ai mea. Na e lau mai Samasoni, Kitiona, Noa, a pela amo e toi sui al fai upo le pese le fai upo e tolu sfuru le lau fai tau atu. O le fatuatua na ia o fai upo muli al pese na sfutasi. O le fatuatua na solo ai pao ye wiko fata amilo ai ya so e fitu. O le fatuatua na le oti ai wa ava le fine talitane. E o le fatuatua fo'i ia Kitiona, Palako, Samasoni, ia Feta, Tavita, Samuelu, Pelofeta, o e na fato i la loina malo i le fatuatua.
Ai o mai lo fai upu muli. Te fai tau mai te fai upu. E sui ai lei. On sai ma so fai tau atu ale. Me le manu ia fai. E pelo suta. E la nai fai tau mana i la lo i fua. Fai upu e tolu valo. Na tofo ina nisi tau e munga. Masasaina a toa manoatanga. Ma tu ina isi li fale pui na fetongi la to ima. Na vavaina isi ili. Na tofo ina isi le oti na la to fasa. Ese fai upu o le tusi. Al fai upu mua o le fa'atuatua i le manu malo. Al fai upu muli o le fa'atuatua e te oti ai i tinga. Ese. O nau taimi o le whenga tuai, peisa i loa le mamalu o le tangata o le atua, i le manu malo pea taua. Mea whapena le lau mai le lisi. Noa, se male le mo uma ai, mo ia naula ia noa ai le ioti no. Ai o mai lo le fai upu muli. Sui lo le pese. Fai mai a o le fa'atuatua ua oti ai nisi, tau e munga ai nisi mea whapena. E ia ala le taimi tātou te whaitau ai le e pelu. E ngata tātou whaitau le fai upu mua. A ole ano le o fai upu o le fa'atuatua nei lalo. Fai mai le o le fai upu e muli ia. O i lato uma ia o e na tau le leia o na le fa'atuatua. Na lato maua i lato le forfoleina. Ina ua saua ai. Ia, na. O le fa'atuatua la le ua ia. O le fa'atuatua o le tau ia i le langu. O le fa'atuatua mua peisia i o le fa'atuatua sa maua e tangata lo la tau i le lalolang. Sala na maua mua ia na fa'atuatua na maua i le lalolang. A le fa'atuatua lea o lo woti o na se na le lo fengtana o sia tu le mele langa e ia le taimi te mana ia ola le tangata le pe e oti loa wale tali mai le atua. E lo uso na luitua no talo i le atua e oti lon tina. Ea, po ilo anga i le kolenit, i le e pelu le sfululua. Fai mai iloa, e tasil fa'atuatua e fai mata iala o lau tamoe. E le o le fa'atuatua o apela amo, e le o le fa'atuatua o sesi a tangata, o le fa'atuatua o Yesu. E tuli mata i lau vai o le na whātau vai a te ia le ma. E ala taimi e tātou te mana o ale ori whaale lalolangi nei lo tātou whātuatua. Ai o le ua uso i so atu si mea le a iai la le taimi ua le tutusa i lo mana o ma le whaai unga le atua i se mea ua mai. Ia, o le manu malo i tofotofonga. E mawai le oli moni. Tatalo, tātou te mawai le poto. O le poto, tātou te manu malo i whaaso songa ma tofotofonga. Ia, oli moni, ia e maua ina ua tātou manu malo. Ia, fuafa Yesu. Amen.